bermanfaat akan dia hamba dengan mengetahui segala makhluk daripada puji dan sedikit mata benda dunia dibandingkan kepada ridha Tuhan. Mak hao beuet. Makna jih meunoe, barang tajak peudapat lé geutanyoe kan, akan dia diketahui lé makhluk. Ha, nyoe tapeubuet nyoe beudiketahui lé makhluk. Ngon peue dah? Meutoe ureueng mantong jih. Ka, lé nyan, beudiketahui, lé nyan beuitem pujoe. Lé nyan ngon teumpat tapeulaku meunoe eunteuk jijok péng. Ha, saya contoh siban. Nyoe kan tameuratéb, tameuzikir, bèk tawéh-wéh kan. Ha, lé nyan deungon teumpat di ikalon lé ureueng, uma nyoe lagèe khusyuk that sang, oh lé ijok péng tu. Ha, meunan. Jadi, ratéb bunoe, zikir bunoe ka meukeuleng keupeue? Ngon hareuta donya. Sedikit mata benda donya. Nyan le jok teungku, meunyoe tanyoe ka dianggap ureueng ka lagèe aulia, meumiliar jok. Meunyoe tabandeng ngon ridha Tuhan, keucut. Padahai zikir, tasbih dan bermacam-macam nyoe kon untuk dihargai dengan mata benda dunia. Apalagi ileumèe Tuhan. Ileumèe Tuhan le tameurunoe ingin dihargai lé donya. Rugoe that. Pakon? Karena seubeuna jih bak ileumèe nyan na ridha Tuhan inan. Tapi tacok ridha Tuhan tabah, tacok pujian sementara daripada makhluk dan yum mata benda dunia. Nyan tatuka deungon peubuet that. Dan syukurnya dan puji dan beri pahala, niscaya geukheun lé Teungku adalah sikureueng-kureueng daripada, itulah.